Welcome to the leading site news. Chingri Hanse Self Help Group atum pen yoga asai kedengpon. Aru achiklo niphai 14 2026 adap porphai nerkep apor pen Nongtri Deolajan along Chingri Self Help Group atum pen patirpi ponsi ke-ongdung animarli atum aphan Chingri Hanse Self Help Group pen yoga ajaimek kedengpon. Saphapani pen Francisco nangkelo abirta, The Leading Site News. Accha, neli nanglitum aphan thelap nangli arju-iklang. Pen nanglitum aphan chorolo, aphrangsi kadokave aphan ta kardom nangpajir-iklo. Nanglitum pini labangso yoga keklem ke kopi aphan iklo, nanglitum isi hini rat aphan pachini-ikji ma, lapen komantu pensi nanglitum kecheng-iklo, lapen ke nanglitum a self help group amen, la kadokave nanglitum the theni pachini-ikji ma. Nelitum a self help group amen ke Chingri Longbui Hanse pulo. Anke laso yoga ke hedi lake hu block pensi order lo, la self help group atum aphan than nangji pu. Laso order lo block pen laso klem nangkoklo. Sa komantu pensi cheng-iklo di? 9 tarik pen. Non kedamtang chiklo 9 tarik pen di. Chala te ko-an bak arjiding an nanglitum chethan-ikpo labangso yoga ke? Lake hedi, avelo, lake kejutlo, la pini last lo, klem laplo ke. Oi, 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 to, to, to. Te la rat aphan nanglitum labangso a-yoga keklem, lapen ke nanglitum self help group alamthe aphuthak, ethe theni, nanglitum tihek pen than-ikji ma, ning perum pon-ikji ma. Self help group alamthe he. Self help group ke lapulo, la rong hedi, rong la keduk kelak atum aphan ta pini nang son hedi pa choklem nangpo pulo, a group cheseng nangpo, anke ladak poisa chirung nangpo, chothap dam nangpo, chiklo jonvang hedi. Lake bank lo bo thap dam nang. Bank chothap dam nangpo, chiklo jonvang inut pen pharo isi. Oh, po anke ako hu angsong pen ta kerap pipo. Non thu ta 10,000, 10,000 pilo ma. La group tin aphan? Oh, a group tin aphan ta 10,000, 10,000 lo. To, to. Lahai pensi pachingthur-ikpo. To, pi ya to, la to. Self help group ta. To, choro-iklo ni to, choro parlo. To non alanglitum nang adim ke kodak-iklo lake ho? Dak ke Dilaujan. Dilaujan, Tinong Dilaujan. Oh, Tinong Dilaujan. Balipathar di. Balipathar, to, Tinong to, Dilaujan. To, choro-iklo ni to, nangtum along kaita arnam hejune pedu nang. Chiri 250 so CDS Group Company aphan kejordet longle along ke Rongker ahem, Lokhimon adovan lapen church aphansi pek nangji pusi havar arat kehang. Lakhang 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Kohora anparta Kaziranga National Park adung kedo Golaghat District pen kachikoi not alongri along Kohora Soil Conservation IB athengno Soil Conservation Department atum longle chiri 40 sose pen chenglok rong arat atum alongle chiri 220 sose alongle inut banghini kethek muchot social worker Pradip Terang lapen SGB Raising Rongpi latum banghini chipathek chipare pen inut banghini atum cherapdunsi chiri 250 sose alongle DS Group Company aphan joijoi pen chejor panghudet. Laso aphi fencing kehing-et ketheklong pen Duarbagori hamphang asong keja Anjarson Teron, Delinin Terang, Morsing Ingti lapen rong asar atum jalinsi chiri 250 sose alongle DS Group Company aphan kejordet alongle abangke Rongker ahem, Lokhimon adovan lapen church aphansi pek nangji. Lapen hadak kedovekvek a-Karbi atum aphansi pek-et nangji pusi rong asar pen chenglok havar arat kachisong ahut lamthe chepaklangpon. Duarbagori pen Moses Terang nangkelo abirta, The Leading Site News. Lasi ladak alongle abangke pini arni ilitum sot tung sot song nangkok, kevang nangkok ilitum rong asar atum ta ningduk. Athe epi epe aphansi nangkejor pijat ajatlo, lasi ningdukpiklo, lasi nelitum rong asar aphan sitame thangnat alam nang-arjuje, thangta nelitum chinidunde, pini arni abangke jordet pusi nelitum arjulong, lapen ke la non SGB punoi alangliphan pi a-power si pidetlo, la alangli signature pen kopisi keklem thap klem pro, lasi nelitum rong asar hoi pen condemn lo alangliphan, non amat immediately laso asakuri pen alangliphan thanvek nangji pusi choningridunlo. Lasi laso alongle abangke nelitum ke, kaprek a-company, ajat ajat a-company atum chinine, rong asar atum ke, nelitum la pini pen laso a-banner ketar tanglo, keprilo, nelitum la Rongker adovan ta nelitum dak bipo, lapen church ahem ta nelitum kimponji, lapen Lokhimon amondir aphan ta nelitum pekji, baki alongle an abang nelitum ke dak tebok tera arong aso alongle kave nai nai atum aphan nelitum pekponji pusi rong asar hoi pen neli nangtum aphan choningri-iklo, kardom. Tangte me hala, company. To, nelitum ahokpet alam lo, mo pen la nelitum kangbura atum pen ta lamthe arjupon longlo nanglitum, lasi laso alongle abangke, laso alongle abangke keprilo, lasi ladak alongle abangke lake nelitum abangke lake Rongker Karkli adovan si nelitum pekponpo, lapen la ha aphrang chot ke lake church lo, lapen laso aphrang ke aphrang chot an ke Ram Mondir lo, lapen ke hapan ke Lokhimon amondir si nelitum paraiponlo, si paraipon laplo nelitum dak chingvai lo sar lo her, kangbura hoi pen, lapen chot kalilang. Baki ko-an ma chiri ko-an dolang ma ke lake rat aphansi pekponjatpo. Lapen non neli last bikhoi ke kaningje kangtung ke Karbi Anglong hamphang asong dopik an. KSA do. KSA pen chenglok, UKSA pen chenglok, lason athak hamphang asong, WKSA pen chenglok, lapen ke Karbi Anglong Women Justice Forum pen chenglok, dopik, AYZ ana, pini organization dopik. Alangtum aphan hamphang asong do-an ave an aphan choningrilo je laso alongle kejordet apot abangke important nangpidunthu lapen nang investigation dunthu, nangtum ta nangchelangdunthu, nelitum kachesong along nang-arjapdunthu, aphrang nelitum aphan nang-arjapdunthu. Laso alongle ke athe rat atum asi chedonde, rat atum asi kroidun thekthe apot Karbi hamphang asong do-an aphan choningrilo. Laso alongle kejor along abangke nanglitum kadokave ta nangcherapdun-et nangji, nangchetongdun lap nangji pusi neli ahin pen choningrilo. Lapen last neli kipu kangtung abangke lalo je, non kedamtang an kopima la pine latum compensation kelong atum an aphan ta, latum aphan ta investigation tu lapen Raising Rongpi aphan abangke immediately pen pa-resign nangji, athe alangsi NOC si pidunvek, alanglisi laso alongle kejor along kachedondunvek lapen rat atum aphan notice nanglelo pusi pusitame laso notice ke rat aphan padip chek si pamanghu prong si menmen ma pathirik chen ma laso alongle gaib cheklo. Lasi la Karbi Anglong alongle gaib chek ke lake itum Karbi Anglong arat atum anta lake ningduklo, Karbi Anglong arat atum ta ansose ha Diphu along kedo organization do-an atum ta vang pen jakong nangpidunthu lapen laso alongle kepri along nangcherapdunthu. Langsi neli lam thengton kok. To, pini hadak nelitum Kohora mate pu Kaziranga adui ahoi along mate nelitum labangso nelitum alongle DS company alanglitum media korte atum aphan mate alanglitum arong asar aphan karju thek apot alangliphan ta choro parlo, kardom. Lasi pini nelitum labangso nelitum dak kardam nangkok alamthe ke nelitum ladak Kohora arong mate Kohora Kaziranga along adui ahoi along nelitum labangso soil conservation alongle nelitum chekoi not neli halo rong asar lo nelitum ladak jitu la-an 250 bigha alanglitum dak along kethe keding atum alanglitum lapen DS company aphan kipi pu nelitum ladak rong pen ta nelitum rong hoi mate jo nelitum bekar salar mate nelitum labangso rong asar rup asar pen nelitum kachethan kachimung ave alanglitum kethek gere atum si lapang labangso alongle joi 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 pensi alanglitum labangso akam keklem. Lasi nelitum laso alongle ke nelitum pithekthe. Athe nelitum lake ladak ke nelitum Kohora arong mate la Kohora ahavar along alongle pen apot nelitum laso abangso DS company aphan ke nelitum pithekthe. Lasi nelitum ke labangso alongle ke nelitum labangso nelitum non ta thak-etlo, adhek Rongker Karkli aphan pipo, adhek nelitum la church ahem kim pipo, adhek lapu Ram Mandir ahem nelitum labangso alongle panong pipo. Lasi pini ke labangso alongle nelitum labangso pipilo. Lasi nanglitum tame labangso nanglitum a-team hoi, nanglitum jitu, nanglitum akam kam rapet atum aji chethan labangso alongle nelitum nangkipri aphan nangtum aphan nangchonurilo. Lasi pini pen ke nelitum labangso alongle nelitum kipri, lasi labangso nelitum athe nelitum ladak Kohora arong ke nelitum chekoi nolo la jitu labangso department alongle ke. Athe nelitum ladak adung are ketibok la jitu la department pen alongle atum latum chekoi not atum ta tangka ta long vangve. Longji setame nane lapu pura lamsam nane aniyom si alangtum pathik kosonsi arjulong, lasi nelitum ako rong asar hoi pen ta ladak labangso alongle apharman pen ladak Tibok Terai atum aphan mane long rong asar aphan ta anong panong pipon pupon banta laso bangso anong tan pini anta klangkle. Lasi jitu labangso alongle lo pini pen labangso alongle DS company kepilo pu labangso notice ta nelitum aphan thangta ave. Lasi nelitum lasi nangtum media korte atum aphan nangchudunlo. Lasi nelitum laso alongle ke nelitum ke pithekthe DS company aphan ke lasi. Nelitum ahin ke la-an si lam kangtonlo.